vengo a Respira Libre porque sufro de problemas respiratorios y alergias desde que tenía como 4 años. Me han operado varias veces y no funcionan. Ella me comentó que había escuchado en algún programa que era la única doctora que hacía este tipo de cirugía láser y que era bastante efectivo. Ha sido bastante buena la experiencia. La cirugía no fue dolorosa como esperaba y de hecho la recuperación es muy distinta a una cirugía en quirófano, entonces hasta ahora todo bastante bien.